What is friendship? There are a lot of stories on friendship. I want to share a story with all of you. Let's begin with the story. I will read somehow. There is a little bird. She started her journey with full enthusiasm in the winter. She tried to fly out and it just froze and fell down. बहुत ज़्यादा ठंड थी. ठंड की वजह से वो अपनी उड़ान नहीं भर पाई और ज़मीन पे गिर गई. A cow was passing that way and it dropped a heap of dung. बगल से गाय गुजर रही थी और उसने जो गोबर है वहाँ पे गिराया. The dung fell right over the bird and covered it. जो गाय का गोबर है ठीक चिड़िया के ऊपर जाके गिरा. चिड़िया को बहुत गुस्सा आया कि एक तो मैं उड़ान नहीं भर पा रही थी, ऊपर से मेरे ऊपर गोबर कर दिया. मेरा दुश्मन सबसे बड़ी